ono gak liwat napa modal liwat ulet bareng di dulur sugih pikirane dulur sing melarat njaluk ora trimo dhuwit 100.000 200.000 njaluk modal yo gak ono toko ya aku melarat mari ra tau ditulung dulur cara ditulung gak sugih contone piye lah aku gak ono pabrik ra napa sugih enggak gak ono toko gede ra napa melarat ngel-ngel napa wah karena dia punya logika anak melarat bareng-bareng. Bon, walhasil niku dialek-dialek. Kemudian, dan ini bersamaan was-was ya, hati-hati, mawas diri. Iblis itu jadi masalah ulama, tasawuf, ulama hakikat. Sebetulnya kekuatan setan itu di mana? Nak cara ulama fikih, ulama syariat, setan itu begitu hebat. Carane ngridu dengan segala tipu daya, okay? Dengan segala apa? Tipu daya. Ini rumah nona, ini kalau baleni amun salah faham. Cara ulama syariat, setan itu begitu hebat. Sampai cerita-cerita tentang kiai-kiai syariat, tentang kitab-kitab syariat, sing sak gedene iki bar sesa wae iso kegodha apa? Setan. Walhasil tipu dayane iku setan hebat. Ya pancen hebat ya. Kita itu membuktikan bolak-balik setan itu punya kemampuan kamuflase talbis. Kemampuan kamuflase apa talbis. Contoh gampang itu nak tenggiri dunia kuliah atau di dunia wong soleh. Ini contoh paling gampang. Ya, kayak kalau ini santri, sampai ini santri. Orang yang berlatar belakang pendidikan Muhammadiyah yang senang ya, santri, mereka juga santri cara berpikir Islam. Iku mesti ra seneng lonte. Ora seneng wong kathokan cekak sing lonte sing nakal. Akhirnya nak mahasiswa Islam sing santri cek iku NU cek Muhammadiyah pokoke sing mata dasare napa? Santri. Iku nak golek pacar kan sing jilbaban. Mergo luwih napa? Islam. Dari segi milih pacar sing jilbaban iki Islami timbang milih sing kathokan cekak. Ya tapi wis ngerti nak Islami kok dijak pacaran. Lho pacaran Islami to ora? Paham ya? Tapi setan pinter oleh ngridu. Mau dibanding no kowe nak pacaran mbek wong kathokan cekak mbek wong nakal gak Islami. Nak pacaran mbek sing jilbaban Islami. Demek-demek lonte iku gak Islami. Nak ngemek-ngemek sing jilbaban Islami. Ya iku pinter setan. Jadi pertama sawangane ya oh Islami. Sawangane salihun tok salihati, paham ya? Kang solikun untuk nama kang solikun. Pacarku apik iku ya anake kiai ning kampunge. Sesuai alasane pacarku apik ku ning kampung ya anake kiai. Jare sing wedok iku ngono. Lha iya padha sing lanang yo bapake ning omah imam masjid. Sawangane Islam ketemu Islam. Tapi kemudian perilakunya kan pacaran. Bedino ketemu goncekan, pacaran. Iku pinter setan. Lah iya artinya kan setan pinter, tetep dekne ono sing kalah. Rupa-rupane kalah, setan ini gak akan berhasil dirumusno si santri ini sampai pacaran mbek lonte. Paham ya? Sampai wong nakal ya. Tapi setan ya mau gagal total ya roh. Mau. Paling angel bedakno ning ngoten. Wah, iku pancen ruwet. Iku jenenge talbis, wala talbisul haqqan apa? Bil batil. Dari segi milih santri iku hak. Tapi dari segi akhirnya gonjekan mojok ngalor ngidul dadine apa? Batil. Itu masalah paling susah sampai dino kiamat. Paham ya? Dengan jenenge. Iku jenenge talbis. Jadi setan ngendikane Kanjeng Nabi, setan sudah putus asa untuk disembah di bumi. Karena orang Islam apapun rendahnya imannya itu tidak akan sampai fatal secara tauhid. Ini ku nyembah setan. Tapi setan akan mentipu daya, memanipulasi, mengkamuflase sampai barang hak sawangane batil, barang batil sawangane apa? Hak. Pun akhirnya pacaran, satu jilbaban sitok Islami napa? Pacaran. Nyongkone ge Islami. Mergo timbang pacaran mbek londe mbek wong kathokan cekak. Nah, setan terus mulai setelah pacaran mulai ana urutan berikutnya, iku tentang kehendak wong tua nak nglawan. Akhirnya dosane pacaran sitok, bariku dosane wani wong tua. Wah kata, nah itu akhirnya ruwet.
Akhirnya apa? Tenggene kehidupan sosial ki ngoten. Wong niku ngendikane Kanjeng Nabi, ning kehidupan sosial ki ngoten. Wala tajassasu, wong ora oleh wong niku ngendikane Kanjeng Nabi, ning kehidupan sosial ki ngoten. Wala tajassasu, wong ora oleh tajassus, saling mengintip. Setan pinter, misalnya wong soleh be wong soleh. Ini sebetulnya yang baik itu tetap jaga jarak. Misalnya kayak kula kiai, apinya jaga jarak hubungan be kiai. Wong soleh be wong soleh kok gak silaturahim? Karena itu tadi. Dalam silaturahim yang tidak dielmoni, global ini, dalam silaturahim yang tidak dielmoni, itu juga setan iso slono. Misalnya kiai melarat sering dolan iki sugih. Pertama silaturahim. Suwe-suwe kok. Marsine kok telu, duwe akeh. Omahe mewah. Aku ngiyai puluhan tahun, mangane kangelan. Pangeran ku adil ta adil. Setan ya ora goblok, setan iki mboten apa? Goblok. Nah, sing sugih ke suwe-suwe curiga. Silaturahim kok keseringan cah arep-arep disangoni ta? Piye? Sing sugih duwe dosa suudzon, sing melarat mulai duwe dosa tomak mbek drengki. Tapi Pak Kiai ini kan nggak mungkin setan langsung nggodho kena butuh hiburan dolan ning lonte. Iku kevulgaran, paham nggih? Kevulgaran. Iki bener setan kevulgaran. Wong soleh kok langsung dolan ning lonte ora kevul. Sawangane dolan ning padha kiai ini. Setan iso numpang membahayakan apa membarakan api hasud. Mulane anggere kiai rasan-rasanan saiki iki gedhe ora kena dinut donya tok. Ngomahe bek donya. Harga bek mobil banyak rezeki lho ya ta wong awake sugih kiai lah napa? Sugih. Nah kok sing sugih mulai curiga. Silaturahim kok keseringan cara arep disangoni ta? Ini pentingnya bahwa kita sunat silaturahim, tapi ya kita elmoni. Saat ada silaturahim ya kita Kalau tidak ada elmoni, ini setan akan punya peluang menipu kita. Ya, akan punya peluang menipu kita. Itu cara bahasa enggak enu napa? Menyalip ditipu. Niki penting kula aturaken mergi setan sing paling mandi lewat talbisul haqqi bil batil. Sebab itu kathah cerita teng kitab-kitab tasawuf ana wong bodho ibadah. Salat terus ning masjid. Iku kathah kan cerita-cerita ngoten. Sing dikipasi setan wong alim sing turu. Ditakoki ya Pak. Tan. Iku sing salat tenan ana bodho ana wong alim turu kok kipasi. Malah sholat keliru ae ora ngarep dicatet pangeran. Lah apa hubungane kowe malah ngipasi sing alim ben ora tangi. Nek tangi bener salate malah repot. Ben sing alim ben. Ini contoh-contoh kecil betapa setan itu bisa manipulasi saat kita di tengah jalan. Haji ki ngoten. Haji ku apik, sapa sing darani haji ka apik? Mergo haji ku ibadah sing nak mabrur mlebu swarga. Iki bareng-bareng mulai setan ya ora kurang. Wong bar kaji mesti mulai ditilik wong akeh. Dhisik ku ya sopan santun wis pokoke ndeke wong Islam ra tau nang Mekah rugi. Ujug-ujug dekok edah ngono piye. Mayoritas wong Islam ora kelar kaji. Kena omongan ngono-ngono mbok baleni nglarakno wong akeh. Ganjaran kaji ra sepiro, nglarakno wong pirang. Sepelepah, pokoknya wong Islam ora tau kaji PDRU. Mergo dhekne saiki kelar kaji. Lalu kalau baru ke Mekah lah ya ora tau cerita. Gus untuk cerita apa? Ya cerita anak ibadah gua apik. Lah aku di duwe ibadahku umrah, lagi ra di ibadah sabar. Pokoknya padha apik ya. Lah aku wong alim malah grudak-gruduk model awam bento tapi ya kanut setan aku. Itu tak kok. Lah Mekah piye? Ya Ka'bah nggo ibadah. Nek sing pas ning pinggire ibadah tawaf, nek sing ado ibadah salat. Wong salat yo ora anti Ka'bah, madhepe tetep teng. Dadi sing haji mek sing salat ya sami mawon. Sing haji ibadah tawaf, sing salat ibadah seneng Ka'bah lewat didadekno kiblat. Ya sama. Malah kowe nek seneng kaji dosa, aduk nyaur utang sik tak kandhani. Kok kowe wong larang. Aduk nyaur utang. Akhirnya kan setan ra iso godho, mergo sesuai standar syariat. Iku sing disebut
faqihun alim napa tengene alalan niku faqihun alimun mutawarridu wa asaddu ala syaitani min alfi napa abidi. Seorang alim sing waroi iku luwih berat kanggo setan dibanding 1000 wong sing ibadah. Mergo 1000 wong ibadah orang ngerti fikih, orang ngerti ilmu agama, ya, maksudnya fikih tidak ngerti agama, itu mudah ditelikungkan setan. Itu tadi haji wae ibarat iku melepuki wong akeh, ngelarani wong akeh. Gara-gara ana wong cilik diarani pendek wong Islam ora tau orang Mekah rugi. Ujug-ujug kok edah ngono kondi. Yang akhirnya sing niliki kan ngenes. Ya Allah Gusti dosa kula napa ditakdir ra kelar ning Mekah. Mumbar kaji malah ngenesno wong akeh. Begitu juga sholat, akhirnya kita diridu setan lewat riya. Sedekah akhirnya malah repot. Paling berat sedekah itu diridu jadi Fir'aun. Diridu jadi apa? Fir'aun. Misalnya kados sampean ngrumat cah yatim, mulai yatim nganti 10 tahun kelar SD SMP mbok rumat. Bareng mulai ABG mereka punya gaya hidup yang mungkin kowe gak nyaman. Pacar ra kena diatur, pola hidupnya milih sinetron ra kena diatur. Karena sudah jadi sunnatullah kalau orang puber itu pasti melawan sing angkatan lama. Gek cilik zaman mbok rumat ngundang kowe bapak sing rumat. Tapi nek wis bocah puber, mbok anake kiai, mbok anake wali, iku jenenge tetep puber. Nganggep dekne wong gaul modern, nganggep wong kuno. Dadi ora wong tuwa, isile wong kuno. Akhirnya bocah sing puber iki nek ndelok sinetron kok lara induk timbang ndelok sinetron tok ngaji. Kuno, Pak. Paham nggih? Bocah SMA nggih ngoten, cilik mbok rumah darani kuwi bapake, tapi nek wis SMA ketika debat cuma amen dolaran HP wae, aduk nggo ngaji. Cara bapak iku kuno. Tapi apa yang terjadi? Kita ngrumat 10 tahun entek puluhan juta, kemudian setan masuk. 10 tahun tak rumat, jebule gak ngregani wong tuwa. Oke, muga tak rumat mati. Padahal sing nguripno ya Allah, sing maringi rezeki Allah. Memang takdirnya liwat kue, tapi kue ku ora ono apa-apane, ndak ada artinya. Iku setan. Dia tidak bisa menggagalkan orang itu senang sedekah, tapi dia bisa menggagalkan setelah sedekah diparingi di mental alman wal adza, diparingi mental seneng undat. Begitu juga ngiyai ya begitu. Misalnya kalau ngiyai, kula ngiyai 10 tahun ikhlas, kepengen nginterno santri. Zaman awam gini ucap sopan. Nah, sepodo pintere kan iso jadi rival. Cek rival urusan ngalim, cek urusan ngalim ketok abot. Tetep agak kiai ini luwih ngalim dibanding apa? Santri. Biasanya yang politik sih mesti cepat jadi rival nih apa? Politik. Beda jago, beda par. Padahal zaman mulang 10 tahun ikhlas. Sesuai tidak. Ngaji ning kene tak alim no saiki wani aku. Mergo beda napa? Jago atau beda napa? Partai. Artinya setan itu tidak bisa menggagalkan sang kiai mengajarkan agama 10 tahun, tapi bisa menggagalkan lewat mundat. Nah itu jenenge, makanya kita harus hati-hati ya, bahwa gitu. Makanya Allah itu kalau ngandani kaulan itu detail. Misalnya urusan sedekah, Allah ngandani la tubiu sedekahatikum bil mani napa wal adza. Masalah sholat jangan sampai fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Rupanya apa nggih sing yuraunan nasa wa yamnaunal yuraunan nas itu sholatnya karena riya. Ya yurauna dari kata apa? Riya. Masalah haji juga gitu. Haji itu ketika Allah tak sebut al hajju asyurum maklumat. Faman faradha fihinnal hajja ya fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Kalau sudah berani haji harus siap gak bermental fasik. Padahal fasik-fasike wong nak nyeng sarakno wong melarat. Nelangsakno wong. Iku mau bar haji malah klepak-klepuk sing ngrungokno akhire nelongso. Oh, wong Islam orang yang Mekah rugi pendek. Ujug-ujug gawe kok idah ngono iku. Sing bener kan mboten ngoten. Wong Islam nak ora ibadah rugi. Ya, ibadah bentuknya macam-macam. Bagi yang punya uang ya haji, yang nggak punya uang ya sabar. Nggih kula tak cerita. Kula niku ditakdir duwe dhuwit nate umroh, misalnya jenengan ditakdir duwe dhuwit nate haji. Iku cara kula ku dhuwit receh, paling banter haji 30 juta, haji plus paling banter 1 juta itu uang kecil.
Kowe kelangan duit 1 juta iku lali gampang. Tapi nak kowe ditakdir samangan dadi kaum buruh. Dadi tukang ngumbah toilet ning gone mall-mall to ning gone airport ning gone bandara. Ridho iku angel, golek mangan wis kangelan, tedire kerjane inane ra karuan ngumbah toilet dadi tukang bersih-bersih cleaning service. Umpama padha-padha ketemu pangeran. Kowe ridho jeng duit 1 juta ilang. Ridho Gusti, wong kula pancen demi jenengan tak nggo haji. Gampang, mau ning omah jek ana dhuwit 40 juta, jek di karangan sing senilai 200 juta. Nah, tapi nak misalnya sing tukang cleaning service tak kok iku ridho, sak urip-urip pun tak gawe melarat. Mangan omahe kok kerja cleaning. Iku sekali dijawab, kula ridho Gusti niku kersane jenengan. Iku mlebune swarga, iku sak luwih dhisik timbang para wong haji, bahkan timbang para wali. Karena lebih berat dengan keadaan begitu dekne ridho ning kediri Allah luwih napa? Berat. Kula nu sering sedekah 10.000, 20.000 teng tiyang. Tapi kula nu mboten nate ngrasa berat. Tetep berat sing nampa. Orang yang ditakdir bisa makan nunggu dikasih orang tentu lebih berat ketimbang kita kelangan 20.000 di duit induk 100.000. Kowe di duit induk 100.000 kelangan 20.000 ra isih 80. Tapi kayak apa nasibnya para janda, para orang miskin sing isane mangan ngenteni dikei uang. Itu lebih apa? Ini Islam ya. Islam itu hanya mengkagumi ibadah. Tapi bentuk ibadah ora usah mbok dewak-dewakno. PPK kaji dewak-dewakno kaji. PPP ngalim dewak-dewakno ngalim. Mulane kula dadi wong alim tugas kula hanya menyebarkan ini, menyebarkan semua bentuk napa? Ibadah. Ini perlu kula aturaken karena yang bisa melepaskan setan itu mazhab-mazhab kayak ngeten. Paham ya, mazhab-mazhab kayak ngeten iki itu yang bisa melemahkan apa? Setan. Karena setan tidak punya celah. Artinya tidak punya celah wong melarat nak nganggo syariat niki iso bangga mbek pangeran, iso ridho mbek pangeran. Wong sugih nganggo syariat iki iso bangga mbek napa? Pangeran. Jadi partai politik juga bangga, jadi caleg ya bangga, bahkan saat gagal pun bangga aku maksud. Ya karena itu tadi inti perlawanan kepada setan itu adalah ridho mbek qadar napa? Allah. Lalu kalau nu eling pas mau ke Jeddah itu di bandara-bandara itu kan mesti tiang butuh teng toilet. Itu kan teng toilet bandara itu saking sterilnya kan tiap ada satu orang uyah langsung dibersihin. Tiap ana wong buang air besar langsung apa? Dibersihin. Kula nu nangis kula ya Allah. Andai kan saya ditakdir begitu, apa tetap ridho dengan jenengan? Lane kanjeng Nabi nate dawuh, sing disiki para nabi mlebu swarga iku abdun mamlukun, seorang budak sing dimiliki. Wong sing miliki awake dhewe ora iso. Ndak mudah. Hidup ditakdir dadi buruhe wong itu ndak mudah. Wong awake dhewe ra duwe. Esuk-esuk kudu ngeluh gara-gara buruhe wong tetap harus berangkat. Sandale dhewe atau ditata gara-gara buru wong kudu nata sandal buka pintu. Mobil ra melok duwe, dhuwit ra melok duwe. Lho gendira tukang buka napa? Pintu. Hanya takdire dadi asis. Kayak apa? Tersiksanya secara psikologis kayak apa? Jadi perlu kula taraken. Mulane bahasa budak, bahasa abdun iki dalam kasta ilmu hakikat. Dan itu bahasa paling mujarab nggo nglawan makhluk sing jenenge setan. Mulane mengki ayat ini ditutup inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Wong sing berhasil dadi kaulaku ngendikane Allah. Iku ra bakal setan iso nguasa. Kanjeng Nabi teng Quran semuanya diistilahkan abdun, subhanalladzi asra bi abdi. Ning kene surat Iqra iki disebut ara'aital ladzi yanha abdan idza shalla. Semua bahasa Quran tentang Nabi Muhammad sing Sayyidul Awalin wal Akhirin itu diistilahno bahasa apa? Abdul. Kowe dadi Nabi Dawud itu gampang sugih selire akeh. Dadi Nabi Sulaiman gampang sugih selire akeh. Tapi dadi Nabi Muhammad repot. Nabi ku cilike ape mangan ae mburuh tiyang. Mburuh angon wedhus. Tekan kumpul Abu Thalib, wong kok melok paman lara ta lara. Melok dulur kandung wae lara, pemain melok napa? Paman.
Cara Jawa lara-larane wong gak melok wong tuane dhewe. Ape mangan dadi buron. Kelare mangan dadi buron. Sebab itu Nabi layak jadi Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Karena berat. Dulu ketika Rabi'ah Adawiyah dikenal jadi wali kaliber, sejarahnya kayak ngoten, mergo budak amat. Mau ceritanya ini satu kejadian wonten paceklik. Sing kecelok Kiai Hurduk ini sholat istisqa ora ono sing mati. Ya karena jadi kiai gede itu gampang. Artinya untuk ridho sama Allah itu gampang. Tapi Rabi'ah Adawiyah hanya seorang budak, diatur mbek majikane. Budak misalnya kepengen tuku bakso ora iso metu, kepengen delok sinetron ora iso ngatur awake dhewe. Lha wong kepengen ngising dialang-alangi larane ra karuan. Tapi gara-gara dene budak misalnya kepengen jeding dikongkon majikane kudu muni gesek. Ngempet kayak apa sakitnya setiap detik setiap. Tapi itu tidak mengurangi keasikan dia dengan Allah. Tiap dalu dia melantunkan lagu-lagu nyanyian isek mbek pangeran. Nyaman mbek pangeran. Tiap malam melantunkan lagu-lagu sing nunjukno ridho be Allah, isek be Allah. Akhirnya dia malam-malam keluar teng lapangan sholat. Iku langsung udan. Ana sing menangi. Bareng menangi diintip jebule wong iku budak sing manggon ning omahe tuan iki. Akhirnya majikane iku ngerti nak wong iku sing dihormati banyak orang dan memang perilakunya baik terus dimerdekakan. Terus dia menjadi sufi terbesar dalam sejarah. Ini sinten Rabi'ah sinten? Ada. Itu ya jalurnya lewat Ahmad, lewat Abdul. Lewat apa? Wonten malih cerita Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu hanya seorang ra'il ghanam, wong sing tukang ngangon apa? Wedhus. Wong tukang ngangon wedhus. Tapi Kanjeng Nabi zaman sugeng sering ngendikan khairul qurun Uwais napa? Al-Qarni. Ini kalau cerita masih dalam konteks perlawanan terhadap setan, bin sampean ngerti. Dan saya adil, artinya kalau misalnya bila melarat itu adil, kalau ya rapati melarat, dia tahu melarat, jadi sempurna. Kalau itu tahu melarat banget, ya saya kira rapati apa? Melarat. Tapi itu tidak masalah. Zaman melarat ya aku kawulane Allah, zaman rapati melarat ya kawulane Allah. Sampai sampean ya aku kawulane Allah. Atek sampean mencoba pakai status di luar itu, mesti kecelakaan. Orang kok mungkin kecelakaan, pasti kecelakaan. Ya kayak fenomena yang terjadi sekarang, misalnya gara-gara ada sistem organisasi, orang pakai kasta. Misalnya saiki pengurus NU ranting, atau Muhammadiyah ranting, atau partai ranting. Itu kan orang-orang soleh. Pengurus NU ranting orang soleh, Muhammadiyah ranting juga soleh, pengurus partai ranting soleh. Tapi takrif soleh ini kadang nggak digunakan, yang dipakai gunakan dia ranting, kalah sama anak cabang kalah sama wilayah, kalah sama pusat. Ketika pengurus ranting ini misalnya milih caleg dengan pertimbangan kesalehan, aku tak milih caleg itu udah bocah soleh jujur. Tapi pengurus atasannya kan nggak mesti dengan pertimbangan kesalehan. Tapi sekali bantah-bantahan ini mesti kalah. Ranting bantah cabang, paham? Itu jenenge ranting balik. Pecat. Coba kalau pakai status kesalehan, artinya kesalehan itu sing soleh, sing ora soleh kudu anut sing soleh. Tapi kan lucu nih organisasi cabang anut nanti mergo kalah soleh. Mulane kebenaran saat ini susah didapat karena manusia sudah tertipu oleh bahasa kasta, tertipu oleh bahasa apa? Kasta. Padahal kita sebagai muslim, hal-hal kayak itu harusnya sebuah struktur modern saja. Ada ranting, anak cabang, wilayah pusat itu hanya struktur apa? Modern. Tapi kita di mata Allah hanya punya status gini ku Abdul. Hanya kamu. Niki rungokno nggih, kayak yang terjadi sekarang. Misalnya ono kiai dosa soleh, alim. Dia berpolemik dengan kiai sing keceluk kiai besar atau kiai pusat. Orang itu tidak mikir polemiknya itu benar mana, temanya apa, itu tidak mikir gitu. Wong kiai cilik wae kok wani kiai gede. Ini contoh-contoh betapa bahasa kasta itu bisa menyilaukan, ya. Mestinya kan tidak usah pakai bahasa kasta dalam hal itu benar mana. Secara argumentasi fikih atau ilmiah benar. Ujuk-ujuk nganggo ukuran kiai cilik wani kiai gede. Sebab itu kalau balik cerita Uwais Al-Qarni ini betapa hebatnya didikane Rasulullah. Kanjeng Nabi
niku pun pirsa, pun ngangge alamat gaib pun pirsa nak Sayyidina Umar calon Amirul Mukminin. Niku amen dipeseni ya Umar, kowe sampeyan nak ketemu Wes Al-Qarni, jaluk donga. Jaluk napa? Donga. Umar kan penasaran, ana wong sing sampai aku kon njaluk. Nabi zaman sugeng sering muji napa khairul qurun Uwais napa Al-Qarni. Era Abu Bakar mboten menangi, era Umar menangi. Terjadi Umar, ya Rasulullah bagaimana saya cara mengenal dia? Oh ngene bocah itu tahu kena penyakit baros. Terus donga mbek pangeran diilangi illa mau diadirham kecuali gedene sak dirham. Fi katifil aisar ning gone iki. Ning gone pundak sing kiwa. Swajahe ngene-ngene wae disifati mbek Nabi. Nabi mboten menangi lho. Itu termasuk al-ikhbar bil ghaibi, termasuk cerita-cerita hebatnya Nabi mukasafah ngertos barang sing dereng napa terjadi. Walhasil era Umar tiap ana tamu dibukai kambine, kepengin wong sing alamate kayak Uwais napa Al-Qarni. Suatu saat walhasil ketemu Sayyidina Umar napa ketemu Uwais Al-Qarni sowan. Bareng sowan dia itu masuk wali humul, cara bahasa niku wali mesti. Ya Uwais, engkau adalah orang yang sangat dihormati oleh Rasulullah. Tolong aku doakan. Jari Uwais Al-Qarni, bagaimana mungkin ya Amirul Mukminin sama mendoakan engkau? Engkau adalah Amirul Mukminin. Uwais Al-Qarni moh tenang. Akhirnya dipeksa mbek Nabi. Dipeksa mbek Sayyidina Umar nggih. Iki sing ngutus Nabi. Lagi kersa. Mergo imtisalan bi amri napa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Uwais Al-Qarni. Lho sing perlu natijah teng mriki niku mboten masalah napa-napaan niku. Kenapa ini saya ceritakan saat ngaji ini? Memang saya sengaja biar orang itu tidak silau dengan bahasa kasta. Kowe iso parek pangeran banget lewat jalur kaya Uwais Al-Qarni. Meskipun kita ya iso parek pangeran banget lewat jalur kaya Umar bin Khattab. Tapi dengan sedikit keangkuhan kita yang kita semai, maka kita hanya bayang wong soleh itu nak jadi presiden, jadi wakil presiden. Kau sekali sodakoh BLT sa Indonesia kesodakohan, padahal mau bagi dok rawek. Bariku seneng ku nganti saiki yo ora kurang sitok ya, yo tetep 10. Bariku seneng ku nganti saiki yo ora kurang sitok ya, yo tetep 10. Mergo bubare wong, bubare makhluk, iku ora tau penting. Kecuali pangeran bubar ra sida dadi pangeran. Lha iku dadi napa susah. Wah, anggere sing bubar cek makhluk-makhluk itu aku ora ngarah. Kita harus melatih diri begitu. Dan itu saya latih betul. Secara fisik juga saya latih. Kalau saya sering lunga piyambak. Roh rasane umbal, roh rasane ngurus barang sendiri. Anak saya tak jak sendiri, roh rasane ngrumat anak sendiri. Kita harus melatih, andaikan kita hidup sendiri. Dengan demikian kita terlatih menjadi Abdullah, bukan Abdul fasilitas. Mergo nek wis biasa sugih misale tas ono sing gawakno dhewe. Ngamuk uang perkara orang bukakno pintu. Saking kulinane biasa ora sing bukakno pintu. Ana kiai ngamuk santri perkara sandale rung ditoto. Akhire kulino barang sepele dadi barang gede. Akhirnya kita budaknya nafsu. Kita emosi ora krana hak Allah dilanggar tapi krana hak kita dilanggar. Harusnya sebagai ulama kan hanya tersinggung kalau hak Allah telah terlanggar. Tapi kita tersinggung karena hak kita. Misalnya sandal ora dibuka. Makanya kita harus melatih diri. Andaikan kita hidup sendiri. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum napa? Awwal. Bahwa pada akhirnya kita ketemu pangeran piyambakan, kita munajat dengan pangeran di sendiri. Jadi penting kalau aturakan ke sekarang itu ada krisis begitu. Orang kalau pilpres menyorot semua potensinya SBY sama JK sama Megawati. Memangnya kalau mereka soleh orang baik terus jadi presiden negara terus baik. Negara ini bisa baik dimulai dari individu yang baik, bukan dimulai dari presiden yang baik. Nggak ada teori ono top down dari atas, nggak ada. Negara ini bisa baik dimulai dari pribadi yang baik. Kalau pribadi itu tidak baik, buat presiden apa sundul langit itu nggak ada pengaruhnya. Allah gak ada filosofi dalam hal ini untuk melawan setan. Ini tingginya ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla napa idza tadaitu. He wong-wong sing iman alaikum anfusakum sing penting awam dhewe atur jaga la yadurrukum man dhalla idza tadaitu.
Wong liya sesat kabeh ora ana kowe dhewe untuk hidayah. Itu kelas-kelasan nggih. Ada kelas tawakal, kelas ekonomi, ada kelas macam-macam. Misalnya ngeten. Cara hidup saya sehat, maksudnya cara memanage ekonomi saya sehat. Cara ngatur keluarga saya sehat. Cara kerja saya sehat. Iku umpama bupatine koruptor kaya apa? Umpama bupatine fasik itu tidak ada pengaruhnya. Karena saya pola hidup saya sehat. Tapi kalau dibalik, bupatiku soleh, korupsi, adil, soleh, tapi kan ngurusi wong sak Rembang. Ketika saya pola hidupnya tidak sehat, harus subuh turu, buangi jagongan, ambek bojo kurang, ambek anak kurang. Mbok bupati ini soleh, gue tetap nolong. Dan itu yang terjadi di Indonesia. Paham ya? Buangi do jagongan, ambek bojo kurang, sing wedok kurang, ambek sing lanang kurang. Bojo kurang teng Jawa mesti dua-duanya. Sing lanang semlaku 2 meter, sing wedok guru amen ngomong yang geduyu. Ini contoh, artinya kesalahan presiden, bupati, gubernur tidak ada pengaruhnya. Itu podo kayak wong sholat. Wong sholat itu senajan to imame ra batal. Nah aku ngentut ya tetap batal. Ora kok apa yang imam sah ya aku sah ora iso. Apa nak bupati apik terus kowe cara ngelola ekonomimu ra apik terus kowe melok ekonomimu napa? Tidak bisa. Alaikusakum la yadurrukum man dalla apa? Idza tadi. Lah, ini balik tengah. Lah kenapa bisa presiden, gubernur? Karena setan. Kalau bolak-balik cerita, kalau nak seminar teng Jogja cerita, sehebat-hebatnya Menko Ekonomi, sehebat-hebatnya Gubernur BI, sehebat-hebatnya SBC, itu paling banter gawe kebijakan makro. Bahwa rakyat ini bisa makan tuh karena elemen-elemen kecil yang ada interaksi sosial. Ana tangga lara gak iso kerja, tanggane ngekeki sego sak piring. Akhirnya hari itu tidak mati karena dikasih tangga sak piring. Ana wong di puskesmas, mosok SBC sing ngeterno atau JK sing ngetero ya tanggane sing duwe tosa wis rusak. Tosa tuwa tapi kasil ngetero tanggane ndok puskesmas. Engkau sing ngutangi wong melarat kancane wong melarat iku duwe adul bebek dienggo ngutangi berobat ning puskesmas. Itu jutaan. Berapa puluh juta hukum sosial yang diselesaikan pakai interaksi sosial. Justru kita jadi wong cilik bangga, kita ini lebih cepat, lebih baik wong cilik itu. Mergo nak juk tulung ora usah prosedur nganggo proposal, nganggo tanda tangan. Orang kecil itu paling cepat dalam nulung tangga. Ana tanggane rondo melarat kayak sego langsung mangan. Ana tanggane loro kita terang nganggo sepeda motor langsung berangkat. Kita tidak usah tebar pesona, tidak usah lebih cepat, lebih baik, kita pasti lebih cepat. Paham ya? Itu jutaan kasus di Indonesia masalah sosial yang menyelesaikan itu hukum sosial. Makanya kita jadi rata harus bangga. Kita ini lebih hebat ketimbang itu semua. Buatan saya bukan mengajurkan apa-apa. Ya kita nanti tetap milih presiden, milih wakil presiden. Tapi jangan berlebihan berharap kalau masalah sosial bisa selesai. Masalah sosial selesai lewat kita-kita ini. Memang harus ada struktur yang namanya negara, ada presiden, ada wakil. Tapi itu hanya struktur pemerintahan negara. Tapi kalau hukum sosial kita selesai. Coba berapa juta orang bisa sekolah? APBR SPP ra kelar, engko ora kelar di DO. Yang nolong juga kadang mau terima tukang ojek. Paham ya? Tanggane sing terima tukang ojek. Ada rondo ramang, tanggane sing terima pemulung. Dan itu jutaan kasus begitu. Orang miskin saling bisa makan lewat hukum sosial yang berjalan di antara mereka. Tentang masalah haji nggih ngoten. Wa atimul ba'isal faqir, wa atimul qani awal atar. Kowe nak haji iku kudu ngekeki mangan wong sing isin ya. Wa atimul ba'isal faqir. Nak orang fakir kayak mangan. Karena lewat hukum sosial yang diterapkan Quran ini itu akan jutaan masalah sosial terselesaikan. Tenggene nopo jenenge surat niku malah jelas falak tahamal akoba wa ma adraka napa mal akoba. Napa akoba iku raqaba au it'amun fi yaumin ngekeki mangan. Kula nu ngrasakno. Misalnya ngeten, niki sing kula alami. Karena saya kerja di kota dapat gaji tetap. Sehingga saya tidak perlu utang-utang tonggo urusan belanja. Secara hukum ekonomi hidup saya sehat karena saya tidak perlu utang-utang anak saya untuk istri saya. Secara dan saya bisa memanage
Kalau pendapatan saya sekian, pengeluaran maksimal sekian, saya harus sekian. Itu secara hukum ekonomi saya sehat. Tapi kamu jangan sok suci saat kamu secara hukum ekonomi sok suci sok besar. Karena banyak puluhan atau ratusan orang bisa makan. Karena yang sehat bukan hak ekonomi, tapi hak sosial. Ana wong bar ndukar, bar nusa atau bar ngojek, berarti mau 20.000. Butuhe 20.000. Lha iku diutang tanggane perkara lara iku dikekno 20.000. Iku kan pelanggaran aturan ekonomi. Tapi dia baik cara Allah. Mergo kepentingane keluarga 20.000 dikalahno diutangno tangga sing saiki lara luwih mendes. Padahal kalau kita ngikuti ekonomi global atau ekonomi modern, tentu memanage pengeluaran dan pemasukan akan sangat modern dan itu bisa anti sosial. Mulane kulon pengalaman kulo pribadi, kulon itu selalu punya uang untuk jatah-jatah uang sing terkenal lomo, terkenal nulung tiang. Itu mesti kulo sukani duit. Kadang kita kok, lho Gus kulo sedih duit tak kei duit. Kowe ku wong rapati mulya ora kanggo, dadi wong utang kowe ku wani. Nah, utang aku rapati wani, aku tak titip kowe. Saking saya itu iman bahwa hukum sosial harus berjalan. Mulane kena dadi wong rapati kanggo muranu hikmah gede. Wong nak rapati kanggo rapati terhormat, wong nyileh tosam ya wani. Nggasap sepeda motor ya wani. Kowe nak dhewe jagung gedang ning Tegal nyolong ya napa? Wani. Dengan demikian kowe ngamal sosial besar-besaran. Lho niki tenan iki. Kanjeng Nabi itu wonten ajaran ngeten tenggene Kitabul Ghorsi, tenggene Muslim, Kitabul apa? Ghorsi. Ayyuma muslimin zaro'a ghorsan fa'akalathu insanun au bahimatun illa kanat alaihi sedekah. Illa kanat lahu sedekah. Wong nandur tanduran misale ning kene nandur gedang. Akhirnya dipangan manuk cek menungso. Iku dadi sedekah Dik. Kowe aja dadi wong Islam bento gedang kemis ilang ra mbok ikhlasno rugi. Kayak kok jadi orang Islam kok bento gedang tetap hilang kowe ra entuk ganjaran jenenge bento double. Bento napa? Lah soal sing nyolong tetap haram hukumnya sing ya Allah. Tapi kowe ora perlu melok kehilangan ganjaran, gedang wis hilang. Ora entuk napa? Ganjaran. Kula baleni malih. Itu masalah hukum sosial. Sing kula alami nggih ngoten. Kula nu badhe umroh masuk Mekah. Iku mesti nganggo sabuk nih sabuk. Ini kalau sukani duit real, karena kulon buatan nyaman. Engkau aku tawaf, itu mesti ibadah pribadi. Itu hubunganku dengan pengiran. Tapi bagaimana hubungan sosial? Padahal jelas ning Quran wa atimul ba'isal fakir wa atimul qani awal. Kalau masuk pintu Mekah kan mesti kata tiang-tiang Sudan, tiang Palestina, tiang-tiang sing jaluk-jaluk. Kita kasih. Supaya kita masih punya tautan hukum apa? Sosial. Di kulo nganti nganggo pakaian ihram terus saya sanggup. Kalau mau kuburan ya sanggup, nak mau ketemu uang sing harus saya kasih tak kasih. Itu Islam. Islam itu begitu mendewakan masalah hukum sosial sampai falak tahamal akoba wa ma adraka. Itu yang disebut tidak ada hukum vertikal, hukum sosial semua. Fakku rokobah, memperdekakan budak. Awit amun fi yaumin di maskobah. Yatiman dha makrobah, au miskinan damat robah. Terusannya juga hukum sosial. Sumakana minal ladina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bil marhamah, dan saling pesan, saling mengasihi wa tawassaw bil marhamah. Ini penting kalau aturakan bahwa kita memang hormat sama Pak SBY, sama Pak JK kita hormat, sama Presiden, sama Menteri kita hormat, sama Bupati hormat. Tapi kita harus lebih hormat sama hukum sosial yang sedang berjalan, karena itu jelas-jelas lebih cepat. Bukan sekedar visi, jauh faktual, lebih cepat, lebih itu sudah terjadi, bukan akan. Kalau calon presiden mungkin baru akan, kalau di masyarakat itu sudah terjadi. Ya jajal wis, misalnya kayak ngeten iki, misalnya mobil kula rusak. Misalnya, terus kula ra di duit. Itu kalau masyarakat lebih cepat mesti lebih baik. Di Gus kula derekno, kula sangon riyen Gus. Ora. Lah nek aku misalnya ngenteni Pak SBY Kamar Jakarta Barang, nelpon metuki asistene ajudan malah wis kadung mate napa? Begitu juga tetangga kita yang miskin gak kelar mangan. Mereka tentu yang menyelamatkan orang terdekat. Paham ya? Aku saya kira di beras utangi ben aku iso mangan diutangi selesai. Makanya lewat ngaji ini sampean harus bangga jadi masyarakat biasa karena amal kita ini jelas-jelas lebih cepat, lebih apa? Cepat.
juga lebih baik karena langsung. Makanya lewat ngaji ini sampai nanti ngumpul terus tertarik ngomong capres sopo, cawapres sopo. Karena kita punya stok, punya kesempatan ngamal sosial yang lebih cepat, lebih. Jadi berapa juta orang yang miskin, berapa juta orang yang makannya gantung ditolong yang lain. Dan hukum saling nolong ini yang menyelesaikan jutaan masalah sosial. Gue di kakak raiso mangan ditulung adik, adik raiso mangan ditulung kakak, ditulung pernah Pak D, pernah Pak Lek, pernah Tonggo, pernah. Itu jutaan masalah sosial yang jauh lebih cepat, lebih baik sudah terselesaikan. Coba kalau negara nganggo BLT debat kusir sik. Iku 3 wulan pisan. Apa wong kuat mangan 3 wulan pisan? Sementara lewat hukum sosial ana ponakan ra iso mangan Pak D ngekeki beras. Ana Pak D lara ponakane ngetero pleng ning rumah sakit. Kita harus bangga. Ya mulane ngendikane Kanjeng Nabi alamat kiamat. Alamat dunya rusak nek wa ijabi kulli dhira yen biro orang bangga dengan ide-idenya. Bangga dengan ide ekonomi kerakyatan, sing sitok bangga dengan ide ekonomi liberal, sing sitok bangga dengan konsep-konsep bank-bank dunia. Itu kan hanya pendapat. Itu hanya ide. Tapi kalau rakyat secara sosial sudah menyelesaikan masalah sosialnya sendiri.